alates vasakpoolsete ideede jõudmisest Eestisse 20. sajandi alguses on olnud meie sotsiaaldemokraatliku liikumisega väga tihedalt seotud mitmed tuntud Eesti kirjanikud. Kirjanik Eduard Vilde oli aastatel 1903-1905 Tartus ilmunud ajalehe, vasakpoolse ajalehe uudised üks toimetajatest. Revolutsioonilisel 1905. aastal oli Vilde sealsamas Tartus Eesti sotsiaaldemokraatliku tööliste ühenduse rajajate seas. Kirjanik Friedebert Tuglas oli 1905. aastal aga noor, aktiivne kõnemees ja kirjandusliikumise noor Eesti ühe liidrina seisis ta toona tuliselt kodanikuõiguste suurendamise eest vasakpoolsete ideede levitamise eest Eestis. Noor Eesti liikumise ja Tartu sotsiaaldemokraatide ringkonnaga oli tihedas seoses ja sidemetes ka kirjanik Anton Hansen Tammsaare. See, et kujunev Eesti kultuurieliit toetas selgelt vasakpoolseid ideid, aitas kaasa sotsiaaldemokraatia levikule toonases Eesti ühiskonnas. Sotsiaaldemokraatide selge ja ühemõtteline toetus Eesti oma demokraatliku vabariigi väljakuulutamisele hoidis aga Eestis ära verise kodusõja puhkemise. Soomel ja Lätil toona nii hästi ei läinud. Ka täna seisavad sotsiaaldemokraadid samade ideaalide eest, et meie rahvas ja riiklus kestaks igavesti.